Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ya di channel saya. Semoga kalian yang menonton video ini selalu diberikan kesehatan, yang pastinya rezeki yang lancar. Sebelum kita melanjutkan video ini, alangkah baiknya kalian tekan tombol subscribe di bawah ini dan like agar kami semangat membuat video-video selanjutnya yang sangat bermanfaat buat kalian semua. Saya kali ini akan membagikan tips atau cara pijatan ya refleksi untuk mengurangi batuk berdahak ataupun batuk ringan. Nah, sebelum kita mulai video ini, jangan lupa tonton video-video yang saya upload kemarin ya, agar saya lebih semangat lagi membuat videonya, yaitu titik pemijatan untuk mengurangi batuk berdahak ataupun batuk ringan adalah di bagian telapak tangan ya, yang pastinya di bagian telapak tangan kiri. Yaitu titik pemijatannya adalah di bagian sini antara jari telunjuk dan jari tengah. Nah, di bagian sini ya. Nah, ini titik pertama, dan yang kedua adalah di bagian sini. Nah, ini adalah saraf yang menuju ke tenggorokan di bagian sini. Seperti biasa, sebelum kita pemijatan kepada intinya, kita pemanasan dulu ya dengan cara pemijatan ringan seperti ini. Lakukan pemijatan ringan seperti ini, pemanasan selama 2-3 menit saja. Kalau sudah tangan terasa cukup hangat ataupun keluar keringat, baru kita mulai untuk melanjutkan ke pemijatan intinya. Kita santuy aja seperti ini ya. Pijatan pemanasan ini dilakukan di bagian area yang akan kita lakukan refleksi ya, untuk mengurangi batuk berdahak ataupun batuk ringan. Cara ini cukup simpel ya, bisa dilakukan di mana saja, bisa di rumah, bisa di luar rumah maupun beraktivitas ya. Karena refleksi ini tidak butuh obat-obatan apa-apa, tidak butuh alat apa-apa, cukup pemijatan menggunakan tangan kita saja. Lakukan seperti ini sampai 2 atau 3 menit ya. Nah, setelah cukup, setelah terasa panas di bagian daerah yang akan kita pijat ataupun berkeringat, nah kita lalu lanjut ke pemijat intinya, yaitu di bagian sini. Cara pemijatannya ini cukup berbeda ya. Kita tekan, nah lalu kita goyang seperti ini. Ini cara pemijatannya. Sampai di bagian sini ada terasa sakit sedikit. Nah, kita pijat seperti ini. Lakukan pemijatan ini selama 2-3 menit saja, sampai ada rasa nyeri sedikit. Nah, setelah selesai di bagian atas, lalu kita di bagian bawah lagi kita pijat seperti ini. Sama cara pemijatannya adalah ditekan dulu, baru digoyangkan seperti ini. Ini adalah pemijatan refleksi ya. Lakukan pemijatan di bawah ini sama dengan yang di atas, yaitu selama 2-3 menit saja, kurang lebih sudah cukup. Ini sangat ampuh ya buat mengurangi batuk. Bagi yang tidak suka obat ataupun pahit obatnya, nah ini sangat membantu ya untuk mengurangi batuk kalian semua. Nah, saya ulangi ya, bagian titiknya adalah di bagian sini, yang kedua di bagian sini. Oke, terima kasih telah menonton video ini, semoga bermanfaat, semoga sehat selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.